dua tudu-tudu, dua ipotong pe na. Sada ma on. Tulangmu ni ma on ya. Sada ma on adopan ni tulangmu. Sada adopan ni tulangmu. Sada adopan ni natua-tua. Oh, ite. Natua-tua kan. Jadi ni adopan ni natua-tua on. Mardalan ma on. Gelleng tu na marhaha maranggi kan. Dohot angka natua-tua sude. Ima tudu-tudu ni na sada, adopan ni natua-tua on. Pinahan na sada on. Jadi molo pinahan na sada on, on hula-hula ma. Jouon ni hula-hula ma, mulai sian bona ni ari, bona ni ari, parbonaan, bona tulang, tulang, sahat tu pangolian. Ima sada pinahan on. Ima ihatai tingki na tonggo raja i. Jadi dung salpu mangan, isungkun natua-tua ma, aha do dalan ni ulaon on. Dipaboa ma isi na marhasohotan do anak mangadat boru sian adu. Ima hata i kan, songon ma ulaon. Oh, berarti intina hera na marhusip-husip songon i ma ate. Ndang na marhusip-husip. Nga ipaboa be hu na torop. Ai nga jo be tong, torop pe isi. Alana isina songon on. Molo i do nidok ni natua-tua, molo isurat timbaho kan. Toho tu aha do, molo husip-husip ingkon boanon tu hululuan. Jadi na mamboan na hululuan on ma. Lapatanna sinamot sadia ma. Paboaon sinamot 20 juta umpama. Contoh kan 20 juta. Jadi nangkon na pasahat 15 juta. 5 juta nai ma alapon ni pinggan di mata ni ulaon. Jadi ndang tarpuli lian ate. Ndang tong, ai adong do annon alapon ni pinggan. Di mata ni ulaon. Di mata ni ulaon. Nah, jadi ni on muse tarpasu-pasu ma on jam 10 di huria songon on. Na paboaon do tong. Jala ulos 10. Leanon ni parboru dohot dengke 10. Paboaon do sahat tu songon on tingki tonggo raja i. Olo, asa iboto natua-tua do sude tong pardalanna. Jadi molo hurang pe pandohan niba i manang na lobi, ndang songon i nian do ba, songon on ma, songon on. Jadi molo i ulaon sadari i ma, umpamana tarhera songon dia do panjouon i si, panjouon ni ahana. Ulaon sadari? Molo i goari ulaon sadari na termasuk songon on do. Lapatanna nung sae ma mangkatai, ma sae be lapatanna amardalan be olop-olop. Kan? Ulaon sadari, didok, ai patupa be dison, atoranna sada lomo. Ai susun be on. Na mangkatai ma tong, na laho borhat ma, apa umpama, molo marulaon sadari, atoranna ala nung salpu pesta on, termasuk tingkir tangga do tong ulaon sadari. Sarupa. Oh, lapatanna tingkir tangga. Etong ma na ro hita nuaeng manang hula-hula na ro hu jabunta. Manang hita manopot. Kan isi do nuaeng. Jadi molo asi do tingkir tangga, pinahan ma, patuduhon ma, ima pinahan do na hot. Jadi asi do tingkir tangga, ima dengke i na nitapon ni asi do i. Isi ma mangkatai. Isi do na goarna ulaon sadari. Enang jumolo salpu do mangkatai, i do na angka paradaton dohot olop-olop pe na mardalan, baru pe tingkir tangga. Jadi molo tarsingot aha ma tu ulaon, ulaon na marulaon ma. Songon laho sogot ma. Pardalan ni angka panjouon ni jambar songon dia do i? Oh, songon on do. Molo hita jouonta do, ima na hudokhon, ulu ni dengke mulak, kan, leanon ni sitohang ma hu hita. Umpama, ilean ma tulanna sada, osangna sada, manang na dohot ma juhut na saurna kan, pasahatonna hu hita. Panggohina. Panggohina. Jadi on ma bagionta, jouonta ma on, Manang na targilap ma nasa-nasa on. Asa sungkun. Asal ma miduk. Asal ma, ndang, asal targogo ari. Ndang na laho habusurhonon be, boha ma nuaeng. Ima. Jadi Sitohang pe jambar na tapasahat i, jouon ni ai nasida ma, mulai hula-hulana sian parbonaan, bona ni arina, bona ni ari, parbonaan, bona tulang, tulang. Jadi termasuk ma isi tulang Purba, kan? I Purba ma marsogot, molo adat i hita on, i Purba ma ihurna. Osangna ma Sitohang. Tulan, bona ni arina, parbonaanna, ima pardalan ni jambar i marsogot.